Olulusasazo lwendaba lusiza ngqo estudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng naze ziphambili ngalenhlwa. Ugovernment angazi ukuthi lo mthetho wawushaya kanjani lo ama 35 years. Besicela ugovernment ukuthi mawukuthi umuntu ose ngale ka 35 years avele asibhalise impenshini. Abemi boMzantsi Afrika balindele ukuba umongameli uCyril Ramaphosa adandalazise izicwangciso zokulwa imingeni ephambili kweli kwintetho yangokuhlwa nje. Counsel for accused 3 and her attorney and accused number 3 can physically sit together with no obstruction. Ijaji elibambela kwityala likaVusimuzi Cat Matlala natyholwa nabo iyalele isebe lezoluleko ukuba linike amagqwetha kaMatlala igumbi lokulumana indlebe naye ngaphandle kwesiphazamiso. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele kwakho ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ukanti usasazo lwethu ngokuhlwanje lwahlukile njengoko umongameli enikezela intetho yobume besizwe epalamente. Phambi kokuba sithi tsigada kwintetho kamongameli makhe sive ukuba abantu balindele ntoni kuyo iyancumisa kwabanye logama abanye benamakhuniba kaloku abahlali belokishi yaseDiepsloot bathi urhulumente ubalibele koko ebeka izidingo zabemi bamazwe ngaphandle phambili kwaye nobuqhophololo kweli buqatsele. Ihostela yaseDiepsloot eGauteng yenye yehostele ezindala kule dolophu inento engaphantsi kweminyaka elishumi ifakelwe umbane kanye ngeli xesha lenkululeko. Abahlali balendawo bathi imisebenzi ayikho kwaye amathuba angcono afunyanwa ngabo bangamazwe angaphandle nabangabahambeli kweli. Siyathanda ukuthi uhulumeni asisize impela ukuthi asiqinisele isandla la kulabantu laba bafika ngendlela engekho emthethweni kodwa abantu abafike ngendlela esemthethweni asilwe nabo ngoba lawo bantu labo bafike ngendlela efanele futhi basuke bezosiza umnotho wala eMzansi njengoba nathi sihamba siye kwamanye amazwe siyosiza sinabantu bangapha eKZN sesibekeke kabi njengabantu abanodlame nabalwayo ukuthi cha akusikho lokho kodwa siyathanda ukuthi kwenzeke iqiniso umuntu ongafikanga ngokusemthethweni la akahambe njengoba nangaphandle sihlale sibona na ko TV la abantu abangayanga ngendlela efanele bebuyiswa ngendlela na ubugebengu mangabe kuthwala eSouth Africa kuphele eqala ubugebengu kufanele uqale phele eParliament iParliament lethu libolile ngeke isizulu sesikhuluma nje ngizobuya straight iParliament lethu libolile iParliament lethu liqasha abantu abazigebengu vele ayikho into uthuke sobanayo ngoba nabantu bangaphandle sengibabhekile lapha eParliament ukuthi kwalona iParliament nje belingcole kanje vele ukuthi lifaka abantu bangaphandle mangaqala eklineke lona iParliament from la liphezulu sizokhona ukuthi nathi la endaweni yethu sithole ukuba covered. Abahlali bakhalazela urhulumente ongaziviyo izikhalazo zabo ngelithi abakhathalelekanga abantu beli kuba imeko yabo mihla le iya iba maxongo logama abo bamazwe angaphandle bephumelela kwaye benamathuba angcono okuphila kweli kuquka nenzala yabo kakade efunda kwizikolo ezingcono kweli. Nangona kunjalo umbuzo phambili kubo kukuba ngabatheni abahoywa ngurhulumente ngamathuba engqesho kwaye yiminyaka etheni le iqingqiweyo ngurhulumente yeminyaka engama-35 kodwa xa kuvotwa wonke ubani wamkelekile ukuba avote. Saqasheki ugovernment angazi ukuthi lo mthetho wawushaya kanjani lo ama 35 years. Besicela ugovernment ukuthi mawukuthi umuntu ose ngale ka 35 years avele asibhalise impenshini sihole ngoba kusho ukuthi vele asisaqualify ukuthi umsebenzi wakhe ugovernment uthi akamfuni umuntu osekhulile kuna 35 years ufuna abana 35 kuya phansi shothi thina ufuna sisebenze phi ke lapho. Siyacela ugovernment ukuthi asiphe nje igrant sihole impenshini ngoba vele sesibadala sihole impesheni. Siyacela uCyril Ramaphosa president wethu is a big disappointment. Kwindaba ze-SABC ndingulisa Dumezweni. Masithi tsiqaqada eParlamente umongameli useqongeni.
for our children, their fundamental rights of freedom, justice, and security. We recall the powerful image of Lillian Ngoyi, Helen Joseph, Sophie de Bruyn, and Rahima Musa, carrying armfuls of petitions to lay at the doorstep of a prime minister who did not dare to meet them. Every petition they handed over carried the weight of justice. Each of the 100,000 signatures they had collected expressed a desire for freedom and equality. For 30 minutes, the 20,000 women stood on the steps of the amphitheater of the Union buildings in silence, not singing, not moving, not speaking. The powerful imagery of these women standing in silence illustrated their resolve and their commitment to bring change about. Their silence reflected the deep emotional pain and frustration born out of systemic apartheid oppression. Their silence showcased the sorrow and the anger that these women felt in their fight for justice and equality. Their silence was long enough to be unsettling to the apartheid officials who were watching them. In that quiet moment, they showed the world that it is not the shouts of anger, but the stillness of determination that moves mountains. After the silence came the singing of the now eternally famous chant that has gone down in our struggle history, symbolizing the powerful role played by women in the struggle against apartheid. They chanted, "Wathinta Bafazi, wathinta Imbokodo." Translated, it means you strike a woman, you strike a rock. It is said that the women's chant rolled down the terraces of the Union buildings, turning the seat of state power into a stage of protest, where courage meets authority. This evening we are honored to have amongst us Mam Sophie de Bruyn, one of the leaders that marched and a stalwart of our struggle for freedom. She and many other women who have made enormous sacrifices in our struggle for freedom remind us that women have always been at the forefront of change, ready to stand up, to be counted, to speak out, and never back down in the fight for justice. To mark this anniversary, I'd like to ask you to rise and give a standing ovation to the women of South Africa who marched on the Union buildings in 1956. We may be seated. Mam Sophie de Bruyn, I can see where you are seated. Please stand up so that we can see you. It was 50 years ago,
In that same spirit of defiance and struggle, that young people in Soweto walked out of school and marched towards Orlando Stadium to oppose the imposition of Afrikaans as a medium of instruction and the hated system of Bantu education. Their courage in the face of a brutally oppressive regime reverberated around the world and brought renewed attention to our struggle. The determination and sacrifices of the youth of 1976 and the generations of young people that would follow continue to inspire us. We thank the young people of 1976. "30 years ago, in 1996, in this very precinct, in the Houses of Parliament, the Constitutional Assembly adopted the text on which our democratic nation is founded. Our Constitution reflects the spirit of those women who marched in 1956, and the young people of 1976, and the many South Africans from all walks of life who fought for our freedom. It is a constitution that reflects the aspirations of the people of South Africa for a nation that is united and at peace, a nation that has thrown off the shackles of oppression and a divided past. It is a constitution that calls on us not only to redress the injustices of the past, but to progressively realize the right of all South Africans to housing, to health, to food, to water, to social security, to education, and to a better and prosperous life for all. Today, we must realize these aspirations in a world that is rapidly changing, a world in which narrow self-interest has replaced the common good, a world in which trade is used as an instrument of cohesion, a world in which might is right and the powerful impose themselves on the weak. To navigate this new world, we must draw on our strength as a nation. Our strength comes from our values, as articulated in our Constitution. The values of dignity, of equality, of non-racialism, non-sexism, diversity, and of the inherent worth of every person. It comes from our people. Our strength comes from our people, from our tolerance, from our generosity, kindness, and solidarity. It comes from our steadfast commitment to upholding the rights and affirming the dignity of people in our society who face prejudice and discrimination, including persons with disabilities and members of the LGBTQIA+ community. Sinamkele kwakhona sishiye kancinane nje iParlamente sihlabele mgama ijaji elibambela kwityala likaVusimuzi Kurt Matlala kunye nabanye abantu abane atyholwa nabo iyalele isebe lezoluleko ukuba inika amagqwetha kaMatlala igumbi lokuba athethe noKurt ngaphandle kwesiphazamiso. Amagqwetha kaMatlala axoxe kwinkundla ephakamileyo eRhawutini esithi awakwazi ukuthetha kakuhle nalo ammeleyo kwintilongo iRhosi Mampuru ePitoli ngenxa yokuqina kwefestire ephakathi kwawo noMatlala. Ala natyholwa nabo abane uvele kudleni ngesitsholo selinge lokubulala negumgedle lokubulala phakathi kwezitsholo kutyholwa ngelithi baqolunqa ilinge lokuciba igama uTebego Thobejane usomashishini uJoe Sibanyoni nomdidiyeli womculo uSenkoyi Mokobungu. uMatlala wafuduswa eRhosi Mampuru wadidinjelwa kwintolongo eliqilime okungaqhweshi nento wala kuyo ebhongweni eKokstad KwaZulu-Natal
kodwa usabuyiselwe eRhosi Mampuru ePitoli ngenxa yokuxoxwa kwetyala lakhe. They are directed to make available within their correctional facility a consultation room or place where counsel for accused 3 and her attorney and accused number 3 can physically sit together with no obstruction, speak to each other with no obstruction. Onke amaqela omthetho amagqwetha akhe nabezotshutshiswa avumelene ekuhlehlisweni kwelityala de kube ngumhla wama-26 kule nyanga. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo unkosikazi Phemi Majordina uthi isixeko saseRhawutini sidinga iziseko ezintsha ukulungisa imngeni kwinkqubo yonikezelo lwamanzi. Oku kulandela utyelelo kovimba bamanzi abaliqela eMidrand eRhawutini ngentseni yanamhlanje. Olutyelelo luza emva koqhankqalazo kwiingingqi zesisixeko nanjengoko kuqenqgeleke iintsuku abahlali bengenamanzi. Ethetha kwinkomfa kunye nonondaba, umphathiswa uthe kulindeleke ukuba amanzi aye ubuya kancinci kancinci de ibe lusuku lwangecawa. Our report, both from Rand Water as well as Joburg Water, is that most of our systems, the reservoir system, has now stabilized, ranging from 40% to 90% in terms of water supply. We have started supplying water to most of the areas in Midrand, in Sentin, and other surrounding areas. There is water. Whilst I'm saying there is water, there are still challenges in some of the areas, like where we were yesterday in Marentia, as well as Melville. They are taking time to pick up. But we're not going to leave those residents behind without water. Hence, we have through City of Joburg, we have 52 water carts to come as an intervention to assist those people up until all our systems are picked up and stabilized. Xa sibuyela kweze sepalamente kwiqonga le-red carpet yentetho yobume besizwe kumemelelwe abemi beli ingakumbi oosaziwayo nabasemagunyeni ukuba bathi gqolo ukuxhasa abayili beempahla beli ukufunqula uqoqosho lwelizwe nokubeka izakhono zoMzantsi Afrika kumanqwanqwa ehlabathi jikelele. Isinxibo asithanga qelele kwimiba engundaba mlonyeni emihla le. Khumbula ukuquququko lwemozulu nalo luchatshazelwa leli candelo ke ngoko izakhono zokuphucula ukwenziwa kwempahla zibalulekile. Kambe ke ababezijaji kwimo yezinxibo kwintetho yobume besizwe yalonyaka ingcungela yomyili wezinxibo uGert Johan Kotsia nengcali kwezenkcubeko ekwangumdlali weqonga uAmanda Nomkhosi Mbatha babalule ukuzingca ngobo Afrika nebhongo lokuzaze liza nokunxitywa kwempahla zeli ngabasemagunyeni. Elinye lamaqobokazana elaziwa ngesinxibo esiqhakazayo uNomvula Mokonyane unobhala we-ANC ubalule ukuba ngundoqo kokuxhasa ulutsha kwizakhono ezifana nezinxibo. Opportunities for young people. We diversify in terms of skills so that we grow skills that are required for this economy. Alo inkulu baphathiswa yaseLimpopo uGqirha Phophi Ramothupha uthe ifashoni inegalelo lingundoqo kuqoqosho abemi bamele ukuthabathela ingqalelo ukuxabisa iinkcubabuchopho zamagcisa empahla zeli. Proudly SA ibalule inkxaso karhulumente ekuqaleni ukuthengiswa kwempahla zomgunyathi. As Proudly South African, what we are hoping the President will cast a spotlight on is on the need to have localization at the heart of industrializing the economy. We know that this economy battles with a lot of challenges, especially around illicit products.
Ndike nokuba intetho yobume besizwe imele ukudakanca imiba emayela nomgaqo-nkqubo weli uninzi lubalule iqhayiya eliza nezinxibo lusithi ukubona iinkokheli ziphakamisa izombatho zeli ikwakukuvula amathuba engqesho ukuphuhlisa italente nokuthi xhaxhe umgangatho wophuhliso lweli kwihlabathi jikelele. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Okokugqibela, osotheko iSri Lanka benyukele encochoyini kaGroup B kwitumente yendebe yehlabathi ye-T20 emva kokubhalisa impumelelo yemitse 105 ngakwi-Oman eKandy. iSri Lanka eqhokiswe kuqala ixhome intaba yemitse 225 iphulukene nesihlanu sothinti kwi-over zayo ezingama-20. I-Oman iphendule ngemitse 120 kuphela yawelwa ngamadoda 9 kuma-20 e-over zayo. Ukanti ke mawethu sibulele ngexesha lenu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu phaa kwimimandla esempuma. Siyabona into yoba thanda uba mahle kakhulu amathuba emvula de ibe ngu-80% phaa eMpuma Koloni ngelixa ngu-60 kwindawo ezisembindini kuya kuthi phaa KwaZulu-Natal ngokunjalo nasempumalanga. Kanti ke kwimimandla esentshona siyabona into yoba zikhona kaloku ezantshizane zithe gqa phaya kwindawo ezikwintshona yelizwe. Ngomso ke mbukeli siyabona into yoba zawuthi gqolo zisina kaloku ezamvula zingephi phaa kwindawo ezikwintshona yelizwe, kodwa ke mahle kakhulu amathuba phaya kwimimandla esempuma. Nangoko ke sibona into yoba ukhona la 80% phaa kwindawo ezigudlunxweme lwaseMpuma Koloni. Kanti ke mbukeli uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo uqala phaya eNorthern Cape, Freystata ngokunjalo napha eMpuma Koloni kuyaqhina KwaZulu-Natal ngokunjalo napha eMpumalanga. Ngomso ke mbukeli salindelekile kaloku ezandudumo ezimandla